Talundilehed on väga hea allikas nii perekonnaloo kui oma talu ajaloo uurimiseks ja nüüdsest on need kättesaadavad ka internetis. Räägime siin videos, kuidas leida just õige talu andmed ja mida huvitavat niimoodi üldse teada võib saada. Vaatame põgusalt ka teisi põllumajandusloenduse materjale. Talundilehed koostati statistika kogumiseks, seega nende kasutamiseks avame saagas riigiasutused, Riigi Statistika Keskbüroo ja Põllumajandusbüroo. Näeme siin 3 liiki dokumente, maaüksuste nimekirju, maalehti ja talundilehti. Kõige huvitavamad on ilmselt talundilehed, aga alustada tasub hoopis maaüksuste nimekirjadest. See teeb otsimise lihtsamaks. Iga valla kohta on üks nimekiri, kus talud on loendusjaoskondade ja külade kaupa. Antud on maaüksuse nimi ja number, kinnistusnumber ja suurus hektarites. Kõik need lahtrid pakuvad meile praegu huvi. Nime, numbri ja kinnistusnumbri järgi tunneme ära õige talu. Pindala on oluline sellepärast, et talundilehed on jaotatud suurusrühmadesse. See aitab lihtsalt otsimist kiirendada. Järjekorranumber ütleb meile seda, kas leidsime õiged lehed. Sama number on kantud nii maalehele kui talundilehele. Märkuste lahtrist võib vahel leida vihjeid maakasutusele. See tähendab, kui 2 maaüksust peeti koos ühe majapidamise ehk talundina või kui ühel maaüksusel asus mitu talundit. Tasub nimelt teada, et maalehed koostati katastrijärgse maaüksuse kohta ehk maa omandi järgi. Talundilehed aga reaalse maakasutuse järgi. Näiteks kui ühel maaüksusel tegutses 2 eraldi majapidamist, on selle maaüksuse kohta küll 1 maaleht, aga 2 talundilehte. Otsime nüüd üles ühe siin nimetatud maaüksusega seotud talundi ja maalehe. Võtame näiteks väljaotsa number 32. Jätame meelde järjekorranumbri 117 ja pindala 36,33 hektarit. Kõigepealt talundileht. Maaüksuste nimekirja järgi teame, et meil on vaja Paikuse valla teise loendusjaoskonna lehti. Jaoskonna numbrit tavaliselt säiliku pealkirjast ei näe, aga see on kaane peal kirjas, seega digikoopia esimesel lehel. Ühe loendusjaoskonna piires on talundid koondatud suurusrühmadesse põllumajandusliku pindala järgi. Kui õigest rühmast talundilehte ei leia, siis tuleb vaadata teisi rühmi. Kuna väljaotsa talu oli 36 hektarit suur, vaatame 5. suurusrühma ja leiamegi õige nimega talundi. Pindala ja järjekorranumber on samad, mis maaüksuste nimekirjas, seega teame, et see on õige talundileht. Saame veenduda ka peremehe nimes. Edasi annab talundileht põhjaliku ülevaate maakasutusest, viljakultuuridest, mida talus kasvatati, loomadest, mida peeti, masinatest, tööriistadest ja nii edasi. Kui teid huvitab, mitu õunapuud või sõstrapõõsast teie vanaemal enne sõda oli, siis siit saate selle teada. 3. lehel on kirjeldatud talundihooneid. Kirjas on hoonete koguarv, antud juhul 3, ning eraldi on välja toodud elumajad ja laudad. Täpne vanus ja andmed ehitusmaterjali kohta on toodud ainult 1929. aastal ja hiljem ehitatud hoonete kohta. See on nii, sest sellel aastal toimus eelmine põllumajandusloendus. Vanemate hoonete puhul on enamasti kirjas lihtsalt, et need on ehitatud enne 29. aastat. See võib siis tähendada nii aastat 1920, 1910 kui 1860. Sellest ei ole siiski alati kinni peetud ning vahel on kirjas ka vanemate hoonete vanus või ehitusaasta. Näiteks siin on tähendatud, et elumaja on 60 aastat vana ja laut on ehitatud 1925. aastal. 4. lehel on kirjeldatud talundi rahvastikku. Nime ja vanusega on loetletud kõik tööealised elanikud. Kõigepealt pererahvas ning siis palgalised. Siin talus palgalisi ei ole, aga juhul kui on nad tavaliselt eraldatud joonega ning nime juures on lühend PG. 8-aastaseid ja nooremaid lapsi nimepidi ei nimetatud, samuti vanureid, kes enam talutöödest osa ei võtnud, kuid kirjas on nende arv. Edasi tuleb andmeid talu peremehe kohta. Perekonna seis, haridus, kaua talu on pidanud ja teised tööalad. Lahter talundist väljas elavate laste kohta on enamasti täitmata. Kui see on tühi, ei tasu sellest mingeid järeldusi teha. Maalehed on samuti loendusjaoskondade kaupa. Õige lehe tunnete ära maaüksuse nime ja numbri, kinnistusnumbri või maaüksuste nimekirja järjekorranumbri järgi. Maalehel on eraldi lahtrid katastrijärgse omaniku ja tegeliku omaniku kohta. Talu pärimisel või ostmisel võis kinnistamine aega võtta. Siit näemegi, et väljaotsa talu katastrijärgne omanik oli Mihkel Hanson, aga tegelik omanik loenduse toimumise ajal Arne Ilmjärv, kes oli talu pärinud. Saame siit teada maaomaniku rahvuse ja ameti, samuti selle, kas tegu on asundustalu või vana ostutaluga. Lahtrid maaüksuste ositamise ja maakasutajate kohta muutuvad oluliseks, kui maaüksust peeti mitmes osas. Siit näeb mitut talundilehte ja millise peremehe nimega tuleb otsida. Maalehe teisel poolel on andmed maakasutuse kohta. Saame teada, kui palju maad oli metsa või põllu all, kui palju oli heina või karjamaad, kui palju oli hoonete või muude impedimentide all.
Juhul, kui talumaad olid eraldi lahustükkidena, näeme siit, kui palju neid tükke oli ja kui kaugel need asusid talundi õuest. See aitab neid näiteks katastrikaardi pealt üles leida. Juhul, kui maa kuulus mõne veeühingu piirkonda, võib see tähendada, et eksisteerib mingit täiendavat plaanimaterjali. Siin on suurused antud hektarites. Esimesel leheküljel võivad need olla ka näiteks tiinudes või vakamaades. Ei tasu lasta ennast sellest segadusse ajada. 1 hektarist väiksema pindalaga elamisi ei loetud põllumajanduslikeks majapidamisteks ehk talunditeks ja nende kohta seega talundilehte ei koostatud. Need on kantud väikemajapidamiste lehele, milline asub iga loendusjaoskonna talundilehtede juures, saagas kas kõige alguses või kõige lõpus. Juhul, kui teil tekib kuskil küsimus, mida mõne lahtri puhul on täpselt silmas peetud, siis põllumajandusloenduse juhis on ka trükis ilmunud ja seal on täpselt kirjas, mida ja kuidas loendaja pidi kirja panema. See on Rahvusraamatukogu poolt ära digitud ja vabalt netis kättesaadav. Arvestada tuleb, et maaüksuste nimekirju kõigi maakondade kohta ei ole. Puudu on Harjumaa ja Viljandimaa. Vajadusel tuleb lihtsalt valla kõikide loendusjaoskondade talundilehed läbi vaadata. Harjumaa kohta on alternatiivina Tallinna uurimissaalis kohapeal abistav tabel, kust valla, mõisa ja küla järgi leiab viite õigele loendusjaoskonnale. Statistikat tehti mõistagi ka teistel perioodidel. Hea õnne korral võib üsna sarnases formaadis andmeid leida ka näiteks 1925. või 29. aastast või isegi teise maailmasõja perioodist Saksa ajast. Asuvad need lisaks Riigi Statistika Keskbüroo fondile kas valla- või maavalitsuste arhiivifondides, mis Harjumaa puhul on Tallinna linna arhiivis, muidu aga Rahvusarhiivi Tallinna osakonnas. Leiate need AIS-ist, otsides valla nime ja märksõnu, talundilehed, krundilehed, maade statistiline arvestamine, maade statistilise arvestamise andmed ja põllumajapidamislehed. Valla piirid muidugi aja jooksul muutusid. Siin näitena vaadatud Väljaotsa talu oli 1939. aastal küll Paikuse vallas, kuid 29. aasta haldusjaotuse järgi asus ta hoopis Taali valla territooriumil. Seda teades leiame kõige talundilehe. Need muud materjalid on kahjuks säilinud üsna kehvasti. Näiteks 29. aastast on alles vaid talundilehed ja seda ka ainult umbes veerandi valdade kohta. Samas on 1939. aasta materjalid valdavas enamuses alles, mis on suur vedamine, sest see oli ju vabariigi aja viimane loendus. Kunagi tulevikus on arhiivil plaanis ühisloome käigus luua talundilehtedest ka andmebaas ja otsingu võimalus, kuid seni käib kasutamine nii, nagu siin rääkisime. Nii 1929. kui 1939. aasta loenduste materjalid on nüüd kõik digikoopiatena meie kodulehel kättesaadavad. Kasutamiseks on vaja vaid konto teha ja Saaga keskkonda sisse logida.